Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Lunes, Pitsa 19 na bulan sang Oktobre, tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyu karon nga adlaw? Antes ang balita kag isyu, are klaruhon tay ni para nga sa aton tagpalamati nablang enjoy kita. Nagsugod na ang aton sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ariho, tandaan gininyo ha, sa kada adlaw, magarapol sa mga tagdaog on air ang Aksyon Radio Bacolod. Importante niya, pamati mayo. Siguraduhon nga naga-monitor sa Aksyon Radio. Pagkatapos, kung magabutan ang ngalan mo, pamangkuton ikaw. Ano nga programa ang imo ginapamatian subong? Sino ang angkor sa among programa? Sinong reporter sa among programa? Klaro, kaina, Aksyon Balitang Bayan numero 1. Mamangkot siya no ini nga programa. Simple, isabat ninyo, Aksyon Balitang Bayan numero 1. Mamangkot siya sinong gaangkor subong. Si Aksyon Boy Duran, si Durel Cabato o kon si Eden Aboso. Tawgan ka. 3 katawag. Kung hindi ka makasabat sa sulod ng 3 katawag, magabot kami liwat sa panibag-o nga tagdaog. So kasimple gid lang. Pamangkoton ka sa ugto. Sino ang nagaprograma subong? Ting sabat mo simple, si Aksyon Rex Cantong. Anong programa niya? Banat Balita Bulig. Klaro na, ang 500 nga cash. Ginapanumdum ta kamo adlaw-adlaw na ini ha. So, hindi magkalipat, kilalahon nyo lang ang mga angkor. Mga angkor de Boy Duran, Rex Cantong, si Brian Morden, Atay Hupon, Eric Magbanwa, tanan-tanan nga mga angkor kilalahon gininyo, no? Marlon Hinubia, mga reporter na tondire, kadamo kanay Alvin Graba, kanay Eden Aboso, kadamo-damo. Ano amo nang inyo nga bantayan kag kilalahon sa mga programa? Ano nga programa subong? Di kundi sabat kadayon, sino nga angkor subong? Si Aksyon Brian Morden. O, di kundi 500 piho na. Okay na na. Ay adlaw-adlaw nga tanan karon magagabot pagid kinalan alerto. Pag-ring sang telepono, sabat dayon para sa 500. 500 is 500 para sa inyo tanan ang sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay na? Kuwang-kuha na? Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito,
Isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIBA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan.
Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 51 na. Maayo ni ho ang mga ginaarangkada subong ni Congressman Greg Gasataya. Ang report naghatag na sang go signal komitido na ang Department of Health kay Congressman Greg Gasataya ipatuman ang pagpasaka sang bed capacity sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital alin sa 400 tubtob isa kalibo base man sa aprobado nga layesang RA 11441. Di mayo ini kung aprobado. Inaprubahan ini sang Kongreso sa third kag final reading ang 4.5 trilyones nga national budget para sa 2021. Di kung pag-abot sa budget gasong tuig, posible maulan ang proyekto dire sa siyudad sang Bacolod. Kag isa pagid ang pila naton ka mga utod nga nagahulat sang pila kapag patindog sang hospital dire sa Bacolod, ti manami man eh. Kay daw palaban-laban base kon magtupa ini siya dire sa siyudad sa Bacolod, mga health center nga ipatindog dira sa City Health, imuon sa 4 kapanalgan. Kung matabo ini, maayo ini, benepisyaryo gid ang siyudad sang Bacolod. Madamo nga benepisyo na muna siling kublakon ang aton sini nga mga opisyal halin sa nasyonal kag lokal kun ang ginapanumdum amo ang kayuhan sang syudad sa Bacolod, madamo kita sang benepisyo nga maangkon. Manami ini panahon na ini agod nga pagbukas sang 2021 pagbukas gid madamo kita sang proyekto nga makita diri sa syudad sa Bacolod, no? Kay nagahulat na lang nga ipatawag sa public hearing ni Senador Bungo, chairman sang Committee on Health, angot sa ginaprubahan nga sa Kongreso bala. Ining isa ka bill nga magapatukod sang Bacolod General Hospital. Ba maayo no? Kadamo sa mga maayo nga proyekto sa 2021, improvement sa mga health center sa Bacolod kay gin pangabay duga nga pundo ni Congressman Greg Gasataya para sa sining proyekto. Nagainulan lang ang proyekto kung matabo ini. Nami giman kon
ang aton bala congressman na ara gyapon sa General Appropriation hapos ang pagpangayo sang pundo. So ginalauman nato na 2021 base kung mag-ulan ang mga proyekto dire sa siyudad sa Bacolod. Langkoy na ang pag-iskirda sang COVID-19. Mayo ni nga mga balita subong, nga subong pa lang samtang hingapos na ang tuig 2020, ginapaabot aton pagbukas ng 2021 base kon madamo nga mga proyekto nasyonal ang magtupa dire sa siyudad sa Bacolod. Ti kon may ara proyekto nasyonal, salon sang lokal, kung magbinuligay ang nasyonal kag lokal, wala problema. Posible mag-uswag pagid ang siyudad sa Bacolod sa likod sang COVID-19 pandemic. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang panlalaki. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo. niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radyo Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radyo Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na niya'y saysay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amoning senaryo ta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7. Lipay kita. Pila kadlaw ang libot-libot sa Don Salvador Benedicto, sa Barangay Punta Taytay kahapon kag iban pa nga mga kaladtuan bala kasyunan sos. Porte gadagsa ang tao. Porte ang pumuluyo, guro hidlaw gibala nga magkadto sa mga baybayon kag magkadto sa kabukiran. Buhi gid ang negosyon. Kahapon interview naton ang pila ka nagabaligya sisi sa Punta Taytay do na uluumpawan sila, daw nalipay sila nga nagdagsa naman ang tao sa baybayon kag subuman sa kabukiran. Ginhalug-halugan na sa National IETF ang pila ka mga lugar para sa turismo. Buksan ang Boracay, ang Mambukalte, Hulatonta, Kotsa lumagbukas, ang Sipalay, Don Salvador, Benedicto, Kawayan, Dumaguete, kag iban pa nga may matahom nga mga lugar nga sa layuan sa mga turista. Ang aton punto dire nga kung proteksyon kita sa aton lawas, hindi talaga paggalimtan ang mga protokol nga ginatugyan sa aton. Samuon tani, tingob ta, paghalong dire, ekonomiya dire. Nga kung naghalong ka, at the same time, pauswagon taman, buhion taman ang negosyo kag ekonomiya. Lipay ang mga nagapuyo sa mga dagat, sa kabukiran, nga liwat naman nila, ibaligya ang ilang mga produkto. Purti ka bakal, iyawat pa man sa mga pigado mo. Di kahapon na bakal itong sisi, mabakal dito mga butong, mabakal dito gadungka sa mga isda preska, nyati nakadawa-dawa, kay kung magdungka ka wala tao, nyati kabudlay, wala ka man baligyan, lain niya kung damo taong baybay, ilibod mo, pila lang ka oras, urot na. Kaya preska siya mo. Amo ina ang pila ka mga senaryo subong. Ang aton punto, buhion ta ang mga pigado naton nga makadawa-dawa man. Aton nagligad nga mga binulan, gutom gid. Wala gid. Ang ibang gabalaho lang ginabaligya lang mga sisig ka dumaan nga wala sang gabakal. Ginadilian na magkanto sa baybay kag sa pila ka mga lugar bangod sa COVID-19. So kahapon damo gid ang nalipay bangod nagdagsa ang tao. Malibot naman kita sa mga norte kag sentral gabahin para makita at kung paano ang pagbukas ng turismo. Manami batyago na. Nga daw nalipay ginang aton mga kauturan bisan paano, bisan gamay lang adlaw-adlaw ma-income sila. Kaya hindi lang Domingo, Sabado kantong tao mo bangod sa kahidlaw nga pila ka bulan nga wala kagwa, halos adlaw-adlaw may nagakanto sa mga kabukiran kag baybayon. Dala ang ila sini pamilya. Amat-amat na nga nagabawi-bawi ang aton sini ekonomiya labi na gid sa turismo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:03. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako gali si Mel.
hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID?
Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawak. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:08. Basiga plo pamangkot sila kung gaulan, dala pa na sang low pressure area sa Catanduanes, nangin bagyo na. Ngalan niya si Pipito, so extra nga paghalong. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo